Hello, hello, muntina um sopi u le naote ho nabonchauvin, kumthah chibai chule nikho pha kahin peuve. Hiche lai kho hi Kangpokpi District huop sunga um, Saikul Subdivision sunga um ahin, akhomin chet vang chu kisei naipon tin, achesa nisim 28, May kum 2023 nikhoa chu Meitei ten latrine, bathroom ahilouleh bongbuh loibuh cha jong kheng louva ana hal ngimsah u ahin, veleu chun chu kho cheh ho kho nana abang, akhan u hin akah lou jeh a, akhan u jong ahipon akah lou ahin, hiche toilet ahin, hiche ahi jeh a abang akah lou ahin, chutah le alangkhat a vang phat um tah in, chula houin le office vang hi ana hal man pouvin, adang sese hi ana hal lhah jou keu tabang ahin, 99.9% tabang hi ana hal lhah u ahitan. Hijongle Pathen lungset in tuni kho kum 2026, kumthah tolbol nisim 20, tuni hi 29 ahitan, 28 na pat a chun hiti hin in mun ho avel in ahung kisuh thengin resettlement a dingin in athah kisah ding, khosung lo kit ding, kho hi ahithei le alui sanga ling jo a, mi jong tam jo a, in le lou jong nom jo a, thah tundoh ding, dalhah lou hel ding, ipu ipa uvin in ilamdoh peh sau, igam u, anop dan, alet dan ahilouleh ahoi dan, aphat dan, song le go, tui, ipi, gamsa, ju le va, anen dan, tui then dan, hui then dan ho hi vet le pamai mama in, ina um in, Pathen in eipeh u, pupa, ipu ipa teuvin eina lamdoh peh sau gam ho hi nunglo kitna ding tohgon chu ache jing lai ahi e. Kahin sei chop dehduh jengin, chulai hi hile keiho pastor te in mun ahi e. Chulanga kithah, mi euna khu ahile, mi husa kijahna khu ahile, haosa te in ahin, khatvei gah veu hite. Video chu post bolna jong aum hih beh ipi ti ham. Tua hi nilhah lam nidan 3 le akeh alhing tai. Nisa jong lut vah ding ahitai, phalbi lai hijeh in. Chulai lah a jong hi in um ahin, tuhin aum tapoi, akhul jeng tai, hijongle phat khat tengle ahung thah chen diu jong kinem ahin. Tua hi khamkham a hi Churachandpur, Kangpokpi, gampam mun chom chom a kithe cheh gam ahitai. Chulai le inpi te in ahin. Amaho in hi lhong in, abang jong tin ahin. Ani kah theng san ahi e. Amaho jong vang hi. Nakhun bathroom, toilet, bang chu cheh ahi jeh in ani ka man poi. Ani ka thei pon. Ahile aum nana e. In kisah dan hi advertise chomcha ga kibol le. Chu jong hi kah song gei gei. Tin ho jong akah cheh gam song jong. Akah keh chu thi ho hi la lou thei lou a, kah sit thei lou a hi um ham ham ahi e. Chu hi hile. Lhemlhung lei toh song kimix a, phai sunga building cheh le nel a, cement a building asah type ma khu hi e. Hiche style a khu kisa hi e. Chu hi le, eiho gam a kona, eiho lhoh mong mong a kisem. Eiho product. Meitei kol le vai product hilou, eiho product. Cheil haosapi. In neinu. Tu chun ka cha jong an sep lih deh chan in, in neinu. Ama hin sel a sorry tia kihon di ti hi lunggel a um hile kilom in. Lei jong hi man chet, ima toh kihel lou. Ti chu ni koi jeng tong a video kan kap chai chai ken hin lai nge. Hichan chu hitaute. Dam seh seh u te umna cheh uva.